I te nuinga o ngā whakataetae kapa haka o te motu, e 40 ngā kaihaka ka tū atamira mō tēnā kapa, mō tēnā kapa. Engari i te whakataetae Polyfest, e 50 kē ngā kaihaka ka tū. He ture rerekē, engari he ture ka pūmau tonu. Anei rā a Pere Wīhongi. Ko te ihi o te kapa haka e rāngona ana, he wheako e taea ai e ngā kaihaka 50. Kia tae atu te nuinga, te nuinga o a tātou nei akonga ki runga i te atamira, ā, ki te whakaatu o rātou nei pūkenga i roto i ēnei momo mahi. He tikanga kua hāpaihia e ngā kura nunui, ā, e taea ai e rātou te whakauru kia kotahi kapa ki ia wāhanga o te whakataetae. He mōhio nō tāua ka nui ngā kura o Tāmaki Makaurau, nui atu ngā kura o konei ki ērā atu o tāua rohe puta noa i te motu. Ka waihohia ake rā mā te ture nei e āta whai i te nui o ngā tauira kei ia kura, kei ia kura. Engari ka pēhea ngā kura iti? Ā, horekau he tino take ki ahau. Ā, ki ahau nei ko te mea nui, ā, kia, kia tū māia ngā kaihaka, kei, kei reira kē ko te, ko te ihi ka puta mai. He ture kāore e whakaaetia ki ērā atu rohe, he 40 kaihaka e taea ai te tū ki runga i te atamira. Katoa o ngā kaihaka ka tū ki tēnei o ngā huinga tauirima, ka āpitihia tēnei wheako hei taunaki mō ā rātou whakamātautau NCEA. Tua atu i ngā paerewa ā-motu mō te kapa haka, kei reira hoki ngā paerewa mō te taha puoro, puoro Pākehā, mō te taha kanikani rānei, ērā momo wāhanga o te marautanga. Kei te matapakihia e ngā kura o te rohe, mēnā rānei ka whakahekea te nama kia rite ai ki ngā whakataetae o te motu. E kāore tonu au e whakaae ana ki tērā i te mea e waihohia ake mā te ahuatanga o ngā ture tātou e ārahi kia ea ai te kaupapa. Ka tira ta tātou whakataiapa i ō tātou tamariki. He wāhanga mā ngā kaiako o Tāmaki kia tōtohe e pā ana ko tēhea te mea tika, te mea pai mō a tātou nei taiohi i roto i tō tātou nei rohe. Engari mō tēnei wā ka noho tonu ngā ture o Tāmaki Makaurau. Pere Wihongi, 10.